Saluton, Carlos Tomaso, kaj mi estas tie ĉi en Syracuse, kun la Syracuse grupo, kaj mi estas kun mia edzino en Ŝano's Cafe, kaj mi havas liston tie ĉi, kiun mi montris pasintfoje. Dana's learn later words, kaj mi volas vidi, ĉu ŝi lernis kelkajn el tiuj vortoj. Do saluton, Dana, kiel vi fartas? Ah, bone, dankon. Okay, dankon por veni al Syracuse kun mi. Yes. Do, unua vorto, kio signifas lamen ligno? Plywood. Tre bone, kio estas tro laika. Kaj kion signifas proteino? Protein. Do vi estas tion ĉi? Jes, ambaŭ vortoj. Nailo, kion signifas nailo? Nail. Perfekte. Kaj dubli, ĉu mi dublas filmon? Yes, to dub. Or not to dub, that is the question. Per quion signifas tonaro? Key, like in music. Tre bone. Mi havas demandon por vi, ĉu vi efektive parolas Esperanton? Yes, mi tute povas paroli Esperanton. Mi nur parolas la anglan. Do, mi diris al mi kion signifas tiun vorton, do mi diris. Uso tiun vorton en frazo, regno. Regno, la reĝo regnas pri la ĉirkaŭ la lando, estas kingdom. Kuliso. Kion signifas kuliso? Kuliso. La teatraĵo havas la teatran parton kaj poskuliso estas la parton malantaŭ la kurtenoj, like backstage. Kaj langeto. Langeto estas stul de bordo por little tabs on papers. I'm not using that one in a sentence. Pleto estas kelnerino povas preni viajn telerojn al la tablo pere de pleto. Do restas tiu por hurli. Hurli, lupoj ŝatas hurli al la luno. La lupoj hurlas al la luno. Havo. Via lasta vorto, piranjo. Piranjo estas manĝemaj fiŝoj. Jen vi vidas, ŝi ja lernis la vortojn pli poste, do ĉio estos en ordo en mia domo. Dankon. Saluton. Saluton, parolas Tomaso, kaj mi estas tie ĉi en Syracuse, en la Strong Hearts Cafe. Mi estas tie ĉi kun la Syracuse grupo kaj kun mia edzino Dana. Saluton. Saluton. Do, kio vi faras hodiaŭ? Bone, dankon. Bone, do vi havas tiun liston tie ĉi? Okay. Ĉu mi devas rigardi la kamerao aŭ vi? Laŭ via plaĉo. Kaj mi pensas, ke vi estas en la grupo. Tie ĉi oni vortoj estas Dana's learn later words. Bone, mi volas vidi, ĉu vi scias tiujn vortojn. Do bone, la unua vorto estas pleto. Kion signifas pleto? Ĉu vi povas uzi ĝin en frazo? Ne. Jen mi diris la vorton hundo. Kiu scias kion signifas pleto? Pleto? Pleto. Pleto. Yes. Ne breto. Ne. Pleto. Do bone, pleto estas... Oni alportos por ni la manĝaĵon sur la pleto. Oh. Mi uzas telero, ne pleto. Pleto. Okay. La dua vorto estas Dublin. To dub? Yes, do por to dub. Tre bone. Do vi scias tiun? Ne estas tuta. Kion signifas langeto? Kio? Langeto. Mi scompras kio lango estas, sed langeto? Tieto, en tiu karto estas tab. Ĉu? Do vi devas, se estas malgranda langeto por rompi de... Aŭ por meti ion en paperon. Okay. Estas langeto. Bone. Kio estas kuliso? Kuliso. Aŭ post kulisa. Mi ne scias. La kuliso estas la kurteno en la teatro.
Oh. Oh, okay. Tio es ciu tag vorto. Yes. Dankon. Regno. Regno. Yes. Yes. Tio es ciu sas regno. The rain. State, oh. Realm, or kingdom. Oh. No. De kie venis tiuj vortoj? Mi ne scias iom ajn. De kie venis tiuj vortoj? Iom ajn? Tiu ne estas ĉiutagaj vortoj. Do verŝajne la respondo estas, ke ŝi ne lernis la vortojn. Do bone. Sufiĉas por hodiaŭ, do... Logi lizi. O que essas antalas vorto? Logilizi, nylo... Okay, nail. Essas... Oh! Nail! Ĉu vi povas uzi ĝin en... Ĉu vi povas uzi ĝin en frazo? Nylo. Oni batas nylon per martelo. Tre bone. Do ŝi trovi... Proteino. Kokaĵo havas multe da proteino. Do bone. Oh, Mario. Oh, tio estas bone. Mi trovas la vorto en kiun ŝi akonas. Tornalo. This is for music. Oh yes, this is kill like the tone of. Oh, the key, like the key signature. Yes. Okay. Lamen ligno. Lamen ligno, something with wood. I don't know. Kiu povas diri kiu estas lamen ligno? Lamen ligno. Lamen ligno. Laminated wood. No point. Danko por spekti. Danko. Kaj danko na Timoteo, kaj la aliaj patronoj por subteni tiun kanalon. Kaj ĝis la venonta fojo. Ĝis. Ĝis. Oh, and you know what? All this back and forth, the sound was off. Oh, lovely. Well, we didn't record any of it. We got whatever sound came in there.